o te whatalo whole mai moanga lo tātu nule whau o tātou whailoa e tātou pokalame masani wa tātou update ia po o tala o mena tutupu Samoa. E mua tu I tātou tala o le aso atai au o leo la a whailoa ia ile fionga le teitai le malo o ia fo i o le li pāle mia le sunga la ule le mani atoa leo e te pola tei vao Forces Smith pa pia le ofisa le lo I sili ia ma le whaolulunga ia e pe ona I komiti whaafoe o le pōta o lo ngafa ma tulanga o ngā ruenga te tele wa tina e lo tātou tino o e tala no ina le tulanga e mō se whinga po se awala ina ia mwhaiona whaasau ina mai le silia ma le lua se fulu miliona tā la o tupe le tuno o le na whaaluina I le whinga malona se mawai atu nei e whaatau mai le waa ma le whaamoe moe e whaelua I le waa o polu whapea fo I le motu tele sala whai e pe ona sila via o le waa lea ua mautu ua I nei le teme nei pe ona whainoa e le whailoa e le teitai o le atuno o e te le se a fianga mai le saunga le mufoi mai le whitau I le o ngā sami e le na fou pe na fua e whelua e le waa o polu whapea le motu tele sala whai o le ua mahe ona whatawina pa I te iane o lo tamu whai e soala pule ma tala noa se awala o le ase whainga ina ia mwhai ona toe whafoi pe maua pe mwhai ona toe kaba mai aile se leni le sidia ma le lua se fulu miliona tala ane tau le na whatawina aile nei waa o se tasi o whai pisinisi ia mai tutono au se talia le na whatawina mai le waa e le pūlenga o le Samoa Ports Authority po o wafo le tuno o le vaenga fo I le na sipa ia I le saunoanga a le teitai le tunu o sa le te tau no lato whaia le vaenga le whatawina le waa ai olo I iai lava au nanga le malo tūlanga tau waa o I la tau ia e sila tutoa mai o I la tau fo ia e te tau ai no lato whatinuina le fuafuanga au tulai mai le fionga olo a foa fiti ba ai o ia le sa avea ma minista I le tūlanga o ngā ruenga te tele I le pai ingan se mai atu nei le na whaatawina ai le waala nei e sidia ma le lua se fulu miliona ta lano na tau pita iane o leo le atau au ina ngoto atu le seleni ma o le a fono ai ia la te taio le tunu umarisi o whaolulunga mo le sa ilia le se awala e ma whai ona toi la vea ina pe toi maua mai le seleni o le na whaatawina ai le waa ma le whaamoe whenua I le waa o polu ma le motu tele sa vai inisi o tatu tala o tolu ba yaso talo na mai o na whaatino I le whaatataloanga e sa ili ai se ofisa sili o le matanga ruenga wa onga pitayane o leo whailoa le teitai ia po le whaululunga foi o le matanga ruenga wa onga ta wala le fionga le minista o ia foi le fionga ia Dr. Aiono Aleki Kurama ele io o mai lava se reporti po se tala lata mai le komisia pule tanga ta whenga ruenga le malo I le tūlanga e peo na iai le lato whatatanoanga o le wanoa lea e peo na sila fia o le sa se e le fionga ai au Christopher Hazelman o ia le sa avea ma ofisa sili o le mtanga ruenga wa ongo sa wili linga le nei o le nei tala o te mine o la e wha ngā solo le whaunga I le afo I le process al pisasi o leu te loa wa umaia interviews il tolu versu tal wai ai o mal te mine e le masili poti al pisasi ia e whawhankano o loa vo ia le wa pei o ia se ofisilingia nonu po whewa o ia le lato tāpenanga a wataunga o mai a usea mai le matanga ruenga malu le malo e luas fuma leo no le whai o nisi o sui le matanga ruenga leo whamdia ina I ngā mungo skolsipi mai le malo au se talia o awano nei o le wapenao na hao tawina ai masi tia ile tulanga ale tamai ma le anga waa ile whaatinonga o le walawina ma tute wha leo o le tasile nei vaenga ua whaapitei e le pūlenga to e fo e ma le minista o le matanga ruenga le fisosoni tele mai le malo au se talia mo le whaalau tele ina o to mai masila fia ma anga waa mo ila to o lo o ngā lulu le matanga ruenga o malo le malo peo na sila fia o le afea ai o le tato malo e le pale mia o le malo o New Zealand le fo en tawala mai se si fo so soni e pe na sai ni se malienga nga lu fa ta se fo il malo New Zealand po le malo New Zealand ma le malo Samoa o le fo o maua ne ya no
e mawhai ona whaalau tele le tomai mane ngawaa le tute whaaleo leo i tu tono ni au se tālia. Na whapitaia le pūlenga ia le tūlanga i pe ona ofo mai ele pisoa soani le ana sao noa ai ele whionga le suka msina o lo toa vele mtanga lunga le neiva i tau i se pepo o whaamitalanga o awanoa ele au maua leo o mawhai ona whaapale na ai nisi o sui o le mtanga luenga e hao tau ginai male wha moe moe o le a whaalau tele lo latu to mai mo lo latu iloa e hao ngai wha soa i fo i tu tono le mtanga luenga ina ia wha o loa i nai nisi fo i o lo ngā lulu e mtanga luenga mabu o le malo. Inisio tātou tala, o whetawile nei vai aso lo whata wai na i le tātou ngangana Samoa, ma le tūlanga o lo iai tāpina penanga, ma le taulu manga o le tūlanga o le onga i tutono le lau mua o kolisio vai maunga. Le so le na mori mawina i fo i le whaatinonga leo se tasio vaenga le whanaua onga, o le ngā se ina leo tau mawha Samoa. O le isi le tu o le latou po kalame wha onga, e pei ona whai loa e niso vai ngal whanau, ka pe fo i se whaatatanonga manisi o whaia onga o le lau mua. Na maua le awa noa e whaatalanoa ma pisilingi ai niso vai ngal whanau, i le tāu o le nei aso ma le wha moe moe, i le lato fo i wa ai ma le lato fo i tute o lesa awa le ngā saseina o tutau tau mawha. So i le ringa lo nei o na nei tala. Tala falava o lo ngoa o ni vene tawati o sau mai manlani. Spumala ne o tau sanga. After mo ne ama no tina mai e tau talangi ai fo i le tau ni ngan Samoa. Fatino ngai mo te whaia. O le whaalia tuai le tau ni ngan Samoa e tonu Samoa atoa ai me se tonu lava le aonga. Pela fatino ngai mo te whaia ai o le umu o mea ia. Isa penga sa mua le tonga ni mua o mea fua mai tualo ainga langa le o aso na mua sa ta wasa mai ka matua e whainga ta ona o aso la sa kele ia ke mele i kamu etana le kele ia lenga sa kupule a nu a pe ka e kamu kala le o ma wa sa mua whakai foi wa mpai ka ko nga ko loa me ka langa le angu sa mua Usa mo whakingonga e o mo whakingo ingoa ina tenga le umu o le kuaa o le tenga le pai e yaku. O mo whakingoa mea ia mo vai ina ko vai inga. Usa e mo ko o kuai i lufinga me ka o mo Samoa e senga langa e kele ia le Samoa e ka wala ngangu i lo tu o le savali o le tala mau me fai ai la ufotuanga ai tala vo matipulanga Samoa awana ingalo ya metalita ilo lawanganu yo talofa yo o Salem motuma yo suma fito tawanga yo o te tawtu yo le mato fatingona le nei o le mato fatingona lo le nei o mato ai o Samoa yo pe o le fatingona le o me Samoa yo pe ona tosi sila mai o mato fatino ina le o fuino au yo le faino mato oka yo walunga ulu ya fa pele ya mai simia i Samoa Lai se le mai tai o lo e mai tai o le fatino nei as yo pe wana pe o me mo ya o me to a inga a sa o te me tin me sa o le wailo na ya men fa me to le no fasino mo yo e sa vai tonu la o nga wailo fa ma e ya mala me ton fa yo o e futuanga mo le tukulanga ma fana yo pe ona fa ya tu yo o me ya fo me to tatu a inga to se me la va te fatino ina tonu la o le o fa la mo e o matua lo a inga a sa me foto lo a inga ele leile fasino manga e tsaua ya e tsau fo ya e le le family foto no la on ya o foto anga ya e tsau ona to e fasino ina fango tato me Samoa ya televata to va ai o telefone ai si to inga me ai me fafo ai pe wanga le tupulanga talo le amatanga sai ai to amata me Samoa ya ai o yo foto anga o le anga me Samoa langa e le taimi tato le se tupe le ile tato te mau ai tato te mau pe a ia me Samoa ia tostonga me Samoa lavo pe ona silafia
malo stato tinu Male tātou tala muri muli, wa amatalia tute le whaipule o le tumaloba singano numero lua, le fionga mo tupua seve a Ferretti Henry, i le matanga ruenga o le sefua maloloina, pe o le silafia o le ua filifidia le fionga mo tupua e a vea ma minister langolango o le foi matanga ruenga, na feido i le amatanga le neiva yaso ia le matanga ruenga le whaurulunga fa pia foi le matanga ruenga antoa, Fatasiai male fionga e le minister lango le fionga mo tupua 7 Henry o ia le sa manu malo mai le whainga pa tu malo vai singano numero 2 i le asolua sumaleiva o kuso le ana tau vā mai o se sui tuto tasi i te ane o le ana toi alo ia lona whama vai mai lona to fingo i o le sui le pale mene mo le ei tu malo ai toi fo i whaatino le whainga panota leo pa toi manu malo mai ai mai le whainga panota le titi e pe o na ia manu malo le sidia ma le ono se laula whai o palota ni maua Tustu satu le na o se lau bar suma le balu palo tana maua le fionga va lasi lo pito fanua ta fito sele o se tasi o le sa tu le foi ma ve ma minister tanga longa so fo maloloina a o pale mai le fionga le sa pa pito e ve ma tai ta yo le atu no muli ane se e atu ma to tau va mai le bang fa fa pui le ya tau tangata le na malolo ai i le fainga palo tna se mai nei walo ia nei la le tofinga e pe ona malue ai ia le fionga motupua o ia le minister lango o le matanga de bengo se fu maloloina Tawadunga tatu tala ia e pe ona tatu mafuta i o ngā tono nei vai aso tatu whiwa i le aso tau Moses